Preliminar el campo de las voces, tentativo el discurso del deseo y las premisas del habla que niega, la imposición tardía del mutismo y los ecos sin memoria ni origen que la distancia desenvuelve y cierra en una paradoja terminante del silencio y la astucia del sonido. Preliminar la palabra y su efecto, la sombra diferida de la hora, la voz y su repetición fortuita, lo azaroso del paisaje y la muerte entrecruzados al punto de fuga. Preliminar la memoria y los actos y la angustia de lo nunca expresado y la insistencia voraz de la imagen y la reiteración de las ideas y las metáforas que se devoran, labios que susurran labios, que inventan palabras, que figuran pensamientos vacilantes, que elaboran recuerdos sin nombre, callejones olvidados donde cruzaron sueños y preguntas delegadas al naufragio del tiempo. Nada que la mente no bosquejara antes en la hipótesis del espacio, como obstinada rememoración, como recuperación inmediata de imágenes sin sustancia ni tiempo, igual que esa búsqueda sin sentido en la que el lenguaje se desvanece y hay nada, y la nada vuelve a la nada. Solo la certidumbre de la muerte merodeando en el valle del idioma, paseando su velo invisible y amplio entre multitudes de vocablos, entre signos de vida contrapuesta, rescoldos que son sílabas de hielo, fuegos que son memorias congeladas. Algo crece en el jardín de los ecos, toma forma el auspicio de los árboles, como si la violenta lejanía del castaño renaciera de nuevo y a su caricia le siguieran trampas que el crepúsculo y el aire desmienten al ritmo de las voces y las plumas. Horizonte indeciso, nebulosa arquitectura de rostros sin nombres, hacia dónde la mentira del cuarzo urdida silenciosamente al alba, mientras afuera la penumbra abría un paisaje de sonrisas etéreas, hacia dónde la mirada y los días, divagando en su nostalgia brumosa, como lámparas de trigo y neblina a la deriva de un mar enfoscado, manantial de imágenes engañosas, confusos trozos de memorias huecas, túneles de fatigosos presagios que anidan en su cuerpo melodías que la noche borra y el viento arrastra. Eso es la música, farsa nocturna, ilusión de sonidos deleterios, ensoñación artificiosa y fatua, donde los opuestos desaparecen y hay una armonía fingida y vana. Del sonido a la forma y de la forma al silencio, en un retorno que inventa la nostalgia, pálido amanecer de las siluetas que se desvanecen, muda contemplación de la mirada que nos mira, clausurada en sí misma, escisión de la figura y su nombre al mudo despertar de la palabra que dice sin decirlo lo imposible, el deseo y sus objetos inciertos, esa distancia entre el labio y el beso, entre la mano y la sombra impalpable, entre la vista y el cuerpo invisible. Pensamientos que cruzan en sigilo hasta encontrar un nombre, una palabra, una designación inconfundible, un trazo arbitrario impuesto al instante en que los amelos dudan y giran en una simulación casi exacta del atardecer y sus transiciones. Orlas de fuego y nardos puntiagudos, resumidos en voces sosegadas, en vocablos de sintaxis perfecta, ordenados laberintos de setos, interminables pasillos de mármol, resguardados por jazmines y espejos que repiten a cada paso rostros y miradas titubeantes, idénticas simulaciones de ese ir y venir absurdo, de ese desfile de máscaras, de ese juego decadente y cansado en que consiste el mundo y sus afanes. Simulacros necesarios del tiempo que construyen el espacio y su forma, que definen las rutas de los astros y marcan cadenciosos los trayectos del mar embravecido y turbulento bajo el ajeno compás de la quilla, avenidas de inconfundibles surcos que remarcan la hosca fragilidad de la materia y sus burdos misterios, cuerpos dehiscentes, sustancias maleables subyugadas por una voluntad de vectores y artefactos precisos. Imposible imaginar las corrientes de caudales sin rumbo, la espesura de bosques atragantados en savia, los ríos de magma y rocas sedientas expulsadas entre monumentales gestos de ceniza y nimbos rojos, vómitos fosforescentes, endebles monumentos de pavesas calcáreas sobre las que flotan alcaravanes taciturnos de miradas inciertas. Toda una vida cayendo en picada,
batiéndose desmesuradamente en la extensión de peñascos sin fondo, desbordando su furia milenaria en brebajes de légamo y mercurio, de detritos y carne y sangre espesa. Las palabras penetran el camino, abren tajadas de materia informe, establecen rutas de geometrías exactas que desdibujan los astros, memorizan los senderos quebrados por los que cruza el discreto guepardo y su manada de puntos y comas. Afinan el trazo del firmamento, bajo cuyo brillo florecen diques y presas como venas distendidas, dilatadas cicatrices de calcio, gruesas arterias de acero bruñido hacia las cuales desciende la lluvia en un gesto parecido al silencio, lenta desaparición de la tierra en sacrificio de un mundo inseguro, de un hábitat de premisas dudosas, arrogantes arquitecturas diurnas, féretros de las posibilidades infinitas del ser y la materia, ostentosos sepulcros de lenguaje en los que la palabra se refuta al erigir su propio calabozo. No hay retorno, no hay regreso al origen, no hay comienzo ni tiempo primigenio al que pudiera volver la memoria. No hay memoria primera, ni resquicio del pasado al que pudiera aferrarse la mente en su incesante inútil fuga hacia un frágil porvenir de metáforas. No hay porvenir alguno ni presente. El tiempo es una ilusión de mudanza, un espejismo anclado a la certeza de sentido en el que siempre caemos, pues no podemos contemplar la muerte ni tolerar su mirada vacía. No hay tiempo, ni devenir, ni esperanza. Vagamos libres, sin ningún amparo, ante la fría mirada de objetos indolentes a los que nada importa. Somos la más triste constatación del fallo de la materia consciente, su derrota más sublime y fastuosa. Solo la sombra del mito diluye la decepción atroz de la palabra al referirla a un pasado ficticio. La dendrita sin fruto de la fábula, la quimera del rostro derivado en átomos de torrentes profusos, la lejanía del eco que erige el sistema del hilo y de la trampa como una astucia más allá del tiempo y la historia, más allá de los años humanos y del hambre terrenal. El verso nace de esa sed proscrita, de esa angustia de fuego encadenado, de esa necesidad irresistible de parábolas y ritmos difusos. Oye la reverberación del habla confiada a la cadencia del cristal. El discurso del cierzo desplegando sus ojivas transparentes, fugaces en los páramos de la desmemoria. La caricia de la luz esparcida en menudas volutas de silencio. La farsa del crepúsculo flotando en un horizonte de escombros rojos. El poema invita a la fe del olvido, convoca una engañosa paz de símbolos en la que la conciencia se disuelve tras la caricia sensual del morapio, celada de mecanismos sutiles que guía la vaciedad del espíritu hacia el sereno océano de la nada, obsesiva embriaguez de los instintos que inventan la apariencia de unidad a la mitad de un destino caótico. No el sueño ni la elocuencia del fin, sino ilusión de las contradicciones suprimidas en un golpe de amnesia, lenta disolución de los sentidos apenas impedida por el ansia reiterada de una pulsión voraz, el mandato de ser antes que nada, la ilimitada urgencia de existir, la frenética exigencia de vida destinada al fracaso más rotundo. Manadas de ideas que se desbocan como los peldaños de un edificio invisible, cuerpos entretejidos que gritan como corceles castrados. Así sucumbe la vida a su propia necedad, fundando el reino ficticio del recuerdo en el seno del olvido. Revelaciones vespertinas, gime la memoria de un fresno en las aceras. Las hordas de silicio se confunden con una trama de grueso concreto, a cuyo esplendor concurren zorzales suspendidos en vestigios de plástico. Numerosas placas de acero rondan la tarde, sumergida en el hastío de humaredas nauseabundas y grises. Ese día, ¿a quién le pertenece? La avenida erige un denso argumento de cristales y cables multiformes, entre los cuales se escabulle el viento con su miriada de letras y de hojas, como un obsceno fantasma amoroso que quisiera revelar su secreto.
Hay fundamentos de una anatomía delirante que se explaya en fragmentos de cenizas y persianas abiertas repentinamente al cruce de límenes y fronteras indecisas del habla. Brazos que farfullan signos absurdos, fanales que pronuncian oraciones obsesivas en busca de unos belfos, huecos sonidos de cloacas hambrientas escabulléndose hacia paradigmas de nitrato y elementos alquímicos. El mundo es un incansable monólogo, una insidiosa prédica de sombras, un tránsito de objetos repetidos que no podemos ver de tanto verlos, parábola de pasos sin sentido que conducen siempre a ninguna parte. Cierto, no hay nada nuevo bajo el sol. Las mismas cosas brillan desidiosas ante los mismos ojos obturados. No hay farsa, ni tragedia, ni epopeya. La vida es justo esa continuidad de mediocres costumbres desligadas, de frases repetidas hasta el tedio, como una luz de lugares comunes atusados por pantallas etéreas. Todo conduce hacia ese mecanismo intangible, hacia ese dispositivo de sonrisas postergadas y abúlicas, cifras, luces, números combinados en un atroz torbellino de imágenes virtuales, de figuras inasibles que elaboran su sustancia magnética con el mismo gesto con que consumen logaritmos y construyen sistemas custodiados por enormes pupilas binarias, superficies de electrodos, terrenos de mareas helicoidales, obscenos engranajes traslaticios que devoran el tiempo y el espacio como descomunales hoyos negros. Extraño nombrar sin esperar nada, decir sin perseguir ningún propósito, dejar fluir las palabras lentamente con la única promesa de su efecto diferido, de su caricia acústica. Las letras duermen en otras orillas, sueñan con una voz tardía, inviable. Lo que vemos son manchas luminosas, impresiones de un incendio extinguido, adarmes de un anhelo cancelado que un día altivos llamamos poesía. Silencio, solo silencio en la noche. Ninguna voz se asoma en la penumbra. La silueta de un sauce duerme afuera. A lo lejos se escuchan unos pasos. Una lluvia ligera, llovizna, habla. Susurra reflexiones de otro idioma. No medita, dialoga con el viento. Conversa en el lenguaje de las hojas. Formula pensamientos incisivos. La hora es una emboscada del destino. Mientras más se escucha, menos se entiende. Escuchar es perderse en el abismo de los días ajenos que ya no hablan, de los años pasados que se han ido. Entregarse a la voz de la memoria que solo manifiesta lo imposible, la imagen de un abeto verdecido a la vera de un bosque inexistente. ¿Cuántas palabras puebla esa espesura de recuerdos y voces derrotadas? ¿Cuántas canciones viven encerradas en la paz de una flor desconocida? El tiempo es siempre el juez más implacable, nos condena a una vida imaginaria. Lo que creemos vivir es solo espejo de una otredad vacía, evanescente. Todo saber reduce lo posible, lo fuerza a una existencia esclavizada, a una unidad de voces sin trastorno. No podemos nombrar sin acusarnos, somos la falsa distancia del habla, la voz que se enaltece con un mirlo, pero preside el trono del desprecio, el tolerante gesto de censura, el rictus de un sayón condescendiente. Qué distante la lengua de los cedros, adormecida al fondo de una gruta, el sigiloso verso de la seda que la ninfa cultiva en su letargo. Metamorfosis de otras realidades que no requieren de una voz ajena, inercias de una tierra ensimismada que siendo nuestra no nos pertenece. Sin siquiera notarlo, comprenderlo, lo hemos perdido todo. La distancia del castaño en que comenzaba el mundo, el endeble contorno de la higuera que omitía la flor en su desglose, la danza sin premura de aquel chopo que era ala y surtidor al mismo tiempo. Símbolos de un pasado perimido, espectros de un naufragio desterrado. ¿Qué palabra resumirá el fracaso de una vida que flota a la deriva? ¿Qué vocablo traducirá la angustia de sentirse perdido en pleno vuelo? Ajena a la nostalgia del comienzo o la expresión que busca la sustancia, la voz que se demora en la apatía de un paisaje privado de recelos. Solo el silencio augusto de una noche con la que hemos chocado al extraviarnos, en la que hemos caído al perseguirnos, el hábil fulgor de un brillo consumido en el ansia tardía del desvelo. Nombrar, hablar, escribir,
renombrar. Sobran palabras para decir algo. Demasiado tarde o tal vez muy pronto, siempre a destiempo, siempre inoportunos. Lo que decimos gira en torno a un punto que no acabamos nunca de fijar. Las palabras son intentos fallidos de explicar lo imposible, lo insondable. Erigimos monumentos risibles que el tiempo deconstruye con desgana, como si ese cúmulo de conceptos, más que ideas, pensamientos o formas, encerrara su propia destrucción. Como si ensayáramos arquetipos de la derrota que luego olvidamos, igual que gruesos y obsoletos fardos que tenemos que cargar día a día para mantener una dirección, pero que luego, al llegar al destino, arrojamos muy lejos de nosotros y nos sentimos ligeros y libres. Esa sensación, esa libertad, es un engaño, una ilusión dañina. El eco de la voz es más sincero, imita la caída de la rosa en el claro de un bosque solitario, la rara evanescencia del rocío que duda del silencio y nunca oscila, escindido del filo del cristal y la sustancia líquida del alba. Nuestra vida es sin duda paradójica. Estamos condenados a la errancia, pero necesitamos la certeza. Somos un vago fulgor del camino, pero idolatramos lo permanente. Por eso lo esencial se nos escapa, la débil resonancia de la nieve al desprender su cuerpo de la nube, la interminable prédica del viento que revuelve los nombres del otoño, hojas, labios y recuerdos marchitos, estructuras de sombras obstinadas, reflexiones perdidas al ocaso. Qué absurda la voluntad de la mímesis y su inalcanzable afán de sistema, pues escape a la ilusión del lenguaje que construye su propio laberinto, porque es incapaz de escuchar la vida que en un mismo gesto funda y retiene. Fugas, peregrinaciones inútiles, incansables diluvios de palabras, torrentes de pensamientos equívocos. Cada hora es un pasaje a otras instancias de silencios y voces despobladas. Cada hora instaura su propia derrota al levantar un túmulo de imágenes. Las palabras fluyen entre montones de obstáculos que limitan su paso en el sendero de las antinomias. Nada importa que les abran camino o las restrinjan con sobrias razones. Lo fundamental está en otro lado, en la ciega mirada del ocelo que asimila la noche al firmamento, en la cansada patria del Anturio que es memoria y distancia de Corinto. El poema guarda en el margen del habla, no espera, inventa un idioma de sombras, es presencia que vive en la penumbra y que sueña en el lenguaje de todos, las mismas palabras, los mismos sueños, pero dos universos escindidos. La derrota es total, nadie lo escucha. El tiempo se ha acabado y lo que queda son palabras escritas sin destino, fuegos fatuos, pasatiempos anónimos. El arte de nombrar ha dado paso a un vórtice de vocablos sin dueño. Nadie atenderá el llamado del habla. Estamos condenados al silencio. Pero escribir también es un engaño. El que sabe nombrar, dijo Lao Tse, que no olvide que existe lo innombrable. Para eliminar el tiempo del lenguaje, tentativo el recurso del idioma y las palabras que inventa y recrea en el juego ilimitado del habla, las voces de los ecos sin origen que habitan los linderos de la lengua y las figuras que ocultan su nombre en el fictivo espacio de los sueños. Para eliminar la distancia del verbo y la proximidad de los objetos que emula en una síntesis de imágenes, la trampa de los recursos dialécticos que la sintaxis construye en sigilo al proponer recuerdos sin fisuras, para eliminar el estilo y la forma y la insidiosa cadencia del metro y la composición de los espacios y el absurdo arte de lo nunca dicho y la postergación de lo enunciado. Tropos que simulan frases y versos, alegorías que inventan el tiempo, construyen el sentido del drama, el simulacro onírico de Apolo, la pasible narcosis de Dioniso, el lento desmontaje del sujeto que es unidad y farsa en movimiento, ese ágil disolverse sin retorno en el impuro océano del lenguaje, ese caer sin tregua en la memoria de las cosas que deben olvidarse. Una frágil desolación invade el laberinto de los pensamientos. Se dice solo lo que no se dice, lo que no puede nunca revelarse. La mano sigue el rumbo de las voces que moran en el país de las incógnitas, patria indiscernible de las pulsiones, república de los sueños inhóspitos. Me hundo en el abismo de los susurros, aparezco de pronto frente a mí como un espejo que niega su origen,
como un espectro que habita la página en la inconsciencia tenaz de los verbos. Soy tal vez un mecanismo del habla, un autómata que redacta sílabas en la pantalla de su propia vida. No hay nadie alrededor ni nadie enfrente. Giro en torno a símbolos que me evaden, a jeroglíficos que me rechazan. Ellos construyen su propio monólogo, usan ideas que no son las mías. Cada letra que aparece construye un idioma de imágenes dispersas en las que no puedo reconocerme. El poema es el espacio en el que abdica la voluntad y su reino de sombras, pero no hay poesía sin libertad. Lo inexorable es un relato muerto. El poema es una guerra sin cuartel, un campo de batalla en el que luchan la voluntad y su anhelo silvestre. Las palabras son armas de saliza, pero no pueden lograr demasiado. Lo que observamos es una tragedia que ha sido definida a espaldas nuestras. Llegamos demasiado tarde, dijo hace ya demasiado tiempo el poeta, pero ningún dios pudo rescatarnos. El poema habla un dialecto desterrado que repetimos casi por inercia. No hay mucho más que decir ni pensar. Seguimos el fantasma de una forma tan solo para negar lo evidente. El poema habla el idioma de los muertos. Bienvenidos al canal Grandezas de Límites. Soy Juan Antonio Rosado, narrador y ensayista.